geggjað aðstaða. Bara aðstaðan er númer 1, 2 og 3. Veist, rosalega vel komandi móðs við nemendur, varandi það að hafa mjög þægilegt innranet. Getur fundið allt þar, bara ógæslega mikið af ISO í boði og rosalega gaman alltaf á þeim. Og bara mjög góðar vísaunni alltaf ekki vera feiminn að fara í kjallarann. Það er geggjaðar staðar og alveg rosalega illa nýtt, það er mjög oft sem að fyrir hann, þetta er bara alveg tómt. Það er mjög gaman að fara þangað.